Horas dihamus dia kadongan. Pajipak kita muse di pertanyaan palabor roha di channel YouTube IKB Namar Kata Batatuba. Martang yang mahita perjudo. Ngaradi kami tumangi hokatam ali di batamanami. Rohai mahami marhite tordim. Urasi kami sian akka hagalion pakurangan kami. Hinuji ho di bagasan anak Yesus Kristus yoko kami. Amin. Diamuna alia kadongan ia si pakusor-kusoron nerohatta di bagasa tikyon dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan olah jahubado debatanan. Sian hatani debata natar surat di sada raja-raja sapuluado ayat 70 saat tutup manusia jalak nagabe pamusatan nisi pakusor-kusorota ima sian ayat 70 sia nanandong. Jadi dung diida sadok bangsoi songoni manukap be manasida akadidokma jahubado debata natutu sian naso binoto halak na porsea boido diamudihon jala dihuasoi akka debata ni partikiano hasa sarni goar hepeng na gudang manang waso manang pakilalan na boido manggeser tinganan ni debata di bagasan rohani halak na porsea dang utik jolma natarela mangihuton akka namasa ujungna gabetata rohana manang dang diboto ise na patut si soblona ala Israel pe hiado pasato diri tu debata sidiban marbahir rohana sida disobana sida do jakuba alai do debata bal debata udan do debata ni kadumaon na terberita hati hai di sorga tiasangi panurirang Elia do nasida molo jakuba do debata na tutu ihut to may bana ninna cepet do tangyang alay di bagasan pos ni roha na tutu jala dia lusi jakuba marhite na manongoson api siya langit na manutung langkatan api ni jakuba manutung ganggu ni roha jala pakai heon panidangnya na torok pe marsinggang di bagasan biar laos majuhon Jahuba ibana do debata. Olo do Jahuba patuluhon kuasona asa mula persea bangsa mai jala marsobba nasida siang nasaroha. Dakola marhiti api debata patubuh roha ni bangsona kadungan. Alai dohot marhiti akkana ta adupi ganupari. Nama baik kita mangokui babua natutudo ibana mangulu jala na tao si sombao ditonga ni ngulu na murah jala khatop instant wine jala na huut murah tertai tu hatabuon ni portibi masih hoho ma manguban haporsiaw di bagasan parsubbaon na tutu paho roham marsobba huk mamuji holat tu jakuba saju ganupari rap mahita mangulagi majuhon badan manang komitmen haporsiaw ali jahuba hodo debata nami martang yang mahita ido tutu di tonga-tonga ni ragam ni akka pangenaila di portibio do akka amaulong ikot tokos do juhon nami hodo debata nami ali jahuba pergugui pasahalai makami mauliate madiho di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Sokoni majolak kadongan pertanyaan tadi dikyon alayate sotung lupa kamu like subscribe dungi sagi humamu setu akka dongan na asing lupe marhiti hiti mga parsidot kamu pasahat to berita na ulit tuliat portibion marhiti ikabi. Sokoni ma saya dipasuk-pasuk tu hatta kita. Horas